grande place au Cusco avec les temples du soleil au fond. Pikichaki, as-tu vu la charmante Kusikoi chez elle? Que notre Dieu le soleil me garde de songer à la quitter. Comment se fait-il que tu ne redoutes pas la fille de Linka? Malgré tout, je ne puis me défendre de l'aimer. Mon cœur me force à la suivre. Je crois que tu as le diable au corps. Il y a assez d'autres filles dans tout le royaume. Pourquoi tant te hâter avec elles? Ne me dérange pas. Mais dis-moi, Pikichaki, Kusikoi n'est pas la plus belle de toutes les fleurs. Kusikolur te trouble l'esprit, mon ami. Moi, je ne l'ai jamais vue. Peut-être était-ce elle que j'ai vue hier à la tombée de la nuit, dans des lieux de promenade solitaire. Elle m'a paru brillante comme le soleil et belle comme la lune. C'était elle. Tu la connais déjà. Quelle beauté vive. Quelle joie éternelle. Va tout de suite avec un message de ma part. Voici venir justement un vieillard. Peut-être pourra-t-il lui porter ton message. Fais qu'il le porte. Si je m'en chargeais moi, pauvre diable, on m'appellerait entremetteur. Père, soleil éternel, prosterné devant toi, je t'admire. C'est Milka Ouma. Ce vieux savant traîne derrière lui tout son attirail de sortilèges. 1000 lamas sont prêts à être sacrifiés pour toi, au jour solennel qui t'est consacré. Ce chaman, il ne bouge que pour prédire des malheurs. Chut! Je suis sûr que ce chaman sait déjà par cœur tout ce que tu dis et ce que tu penses. Parce qu'il devient tout. Je m'incline devant toi avec respect. Tu es gloire et sagesse transparente. Mon cœur se sent défaillir de crainte en te voyant arriver et en ce jour inattendu. Que signifie tout cela? Linka serait-il malade? Pourquoi m'interroges-tu avec ce ton de reproche? Peut-être ta venue te sera funeste. Eh bien, écoute-moi. Dès ton plus jeune âge, je t'ai élevé et aimé tendrement pour te servir dans cette circonstance. Linka t'aime beaucoup et voudrait partager sa couronne avec toi. Mais est-ce une raison pour blesser son cœur? Tu aimes sa fille. Et tu prétends que Kusikoi est éprise de toi pour abuser de cette passion. Comment se fait-il que tu saches tout ce que recèle mon cœur? Sa mère seule savait cela. Et voilà que tu révèles tout. Ne fais pas cela! Un pareil crime ne germe pas au fond d'un noble cœur. Tu sais bien que Linka ne consentira jamais à mésallier sa fille. Que de fois nous buvons dans des coupes sacrées en or des poisons mortels. Plonge-moi dans la gorge le couteau de sacrifice que tu tiens à la main, arrache mon cœur. Je me jette à tes pieds. Je veux t'ouvrir mon cœur. Kusikoi m'appartient déjà, je suis déjà lié à elle. Et maintenant que mon sang coule dans ses veines, je suis aussi son soutien.
Sa mère sait tout et peut l'attester. Je te supplie de me faire accorder une audience auprès de Linka. Tu parles trop, jeune chevalier. Fais à ta guise. Va seul parler à Linka. Ollantay, tu ne dois rien craindre. N'exagère pas le danger. Pikichak! Pikichak! J'ai endormi. Je rêvais de choses. Tais-toi et conduis-moi vers Kusikoud. Grand salon au palais de la mère Koya, qui demeure avec Kusikoud. Depuis quand parais-tu si triste, Kusikoud, prunelle du soleil? Tu as aimé Ollantay, tu es uni à lui. Tu es déjà sa femme. Ce guerrier a été l'homme de ton choix. Calme ta douleur. Oh ma mère, comment contenir mes pleurs lorsque le chef que j'adore, pendant des jours et des nuits entières, m'ignore et m'abandonne? Arrange ton visage et sèche tes larmes. Linka, ton père sacré, vient et s'avance vers nous. Kusikoid, essence de mon âme, fleur la plus belle parmi mes enfants. Viens, ma colombe, sur mon sein, et repose-toi dans mes bras. Mon père si bienveillant pour moi. Sous ton ombre disparaissent tous les chagrins de ta fille. Toi, ma fille, prosternée devant moi, lève-toi, ma bien-aimée, ta place est sur mes genoux. Seigneur, tes humbles serviteurs viennent. Kusikoud sort entre Ollantay et Rumiñahui. C'est aujourd'hui, grand chef, qu'il me faut vous entretenir. Le printemps arrive. Et il sut mettre sur pied une armée entière et marcher sur Kolasuyo. Déjà, Chayanta s'avance contre nous et est tout prêt à mesurer ses armes avec les nôtres. Ce sont des lâches. Chez les guerriers de Cusco se trouve la vaillance. Déjà, 80 des miens avec leurs massues et leurs sabres attendent impatiemment le signal de mon tambour. Essayons d'abord de les ramener à nous. Il faut appeler les ennemis amicalement avant de les combattre. Prends garde à ne pas verser le sang inutilement et immoler les innocents. Je suis prêt à marcher. Mais auparavant, je voudrais exprimer le tourment secret qui m'oppresse le cœur. Noble chef de la région haute, va dans ta demeure prendre un peu de repos. Je te ferai appeler si j'ai besoin. Je m'incline avec respect devant tes ordres. Inca Tout-Puissant, tu sais que, dès mon jeune âge, je me suis attaché à toi. En t'imitant, mes forces sont devenues 1000 fois plus grandes. Et souvent, à ton service, mon front s'est baigné de sueur. Ennemi acharné de tes propres ennemis. J'ai traîné à tes pieds la région du Nord tout entière, et une foule de gens de la région de la côte, devenus les serviteurs de ton palais. Quant à toi, mon père sacré, tu as armé mon bras d'une massue en or, et placé sur ma tête le panache d'or. Élève-moi encore d'1 degré. Ma place est marquée à ton foyer. Ma vie est toute à toi. Accorde-moi Kusikoud. Rappelle-toi que tu n'es qu'un simple sujet. Tu veux viser trop haut. C'est à moi de faire tout. Et non à toi de choisir. Va-t'en.
Ollantay. Malheureux Ollantay. Comment toi, le maître, le temps de contrer, te laisses-tu humilier par celui que tu as longtemps servi? Oh, Kusikroyo, ma femme chérie, je viens de te perdre pour toujours. Le vide se fait dans mon âme. Oh, ma princesse, ma colombe. Oh, Cusco, la belle vie. Dorénavant, je serai ton implacable ennemi. Il verra ton Inca cruel, mes soldats de la forêt par milliers conquis, rassemblés par moi et par moi également guidés vers la forteresse de Sacsayhuaman. Le menacer de là, comme une nuée de malédiction. Pikichaki, cours. Va dire à ma chère Kusikroyo qu'elle m'attende ce soir. Je suis allé chez elle il y a un moment. La maison était déserte et personne n'a pu me dire pourquoi. Je n'ai pas vu un chat. Son père l'a-t-il enlevé pour la cacher au fond de son palais? Quelqu'un m'avait-il demandé avant que tu vinsses ici? Près de 1000 hommes sont venus te chercher. Urku Walanka est le premier à être venu chez toi, Ollantay. Peut-être Linka avait-il envoyé. Mon cœur me dit qu'elle a disparu de Cusco. Partons sur le champ à sa recherche. Quand il s'agit de fuir, j'en suis. Tu es déjà accepté comme grand chef par les habitants d'Antisuyo. Toutes les femmes pleurent parce que les guerriers vont partir pour la guerre contre Chayanta. Quand finira cette guerre? L'Inca, pourvu qu'il ne manque pas de nourriture ni de provisions de coca, peu lui importe les tactiques du peuple. Écoutez, braves guerriers, j'ai dit à l'Inca avec le cœur endolori, il faut laisser reposer la province de l'Antisuyo, qui n'en peut plus. Soit par le fer, soit par le feu, Ou par la maladie. ils périssent en grand nombre, et combien ne reviennent jamais? C'est ainsi, ô mes frères de la forêt, que j'ai laissé la cour de l'Inca. En lui disant que pour cette fois, vous vous tiendriez tranquille. Si l'Inca persiste, je me déclare son ennemi sauvage, implacable. Reçois des mamans la couronne qui te donne le peuple. Chef Urko Walanka, je te donne chef suprême de l'Antisuyo. Reçois mon panache et ses flèches et commande en maître à l'armée. Vive le chef suprême, Urko Walanka. Imasuba, il ne faut pas t'approcher aussi souvent de cette porte. Amuse-toi ici à l'intérieur et personne n'aura rien à te dire. Songe bien que tu vas trouver ici ce qui te donne tout ce que tu peux imaginer. Des jolis vêtements, de l'or et des mets recherchés. Tu es choyé par toutes les femmes choisies du sang royal. Elles te portent dans leurs bras et en te couvrant de baisers et de caresses, elles te pressent sur leur cœur, te préfèrent à toutes les autres. Elles se mirent dans tes beaux yeux. Tu répètes toujours les mêmes choses. Je vais t'ouvrir mon cœur et te parler sans feinte. Il est clair que ce temple et ce palais me sont insupportables. Enfermé ici, l'oisiveté m'oppresse et chaque jour je maudis ma destinée. La vue de ces vieilles au visage sévère m'est odieuse. La nuit dernière, je marchais rêveuse au fond du jardin. Tout à coup, au milieu du profond silence de la nuit, j'entends une malheureuse pleurer et se plaindre amèrement. Mon cœur, gonflé de douleur,
veut briser ma poitrine. Voilà pourquoi Pitusaïa ne me parle plus, ne m'engage plus à demeurer ici. Ce choix me serait odieux. Pitusaïa, as-tu dit à cet enfant ce dont je t'avais chargé? Je lui ai tout dit. Et t'a-t-elle répondu franchement? Elle a pleuré à faire pitié. Que pense-t-elle devenir? Misérable enfant de père inconnu, orpheline qui n'a plus de mère. Dis-lui que ces murs sombres offrent un asile à la nudité et que la lumière ne les trahit jamais. Elles sortent une rue à Cusco. Comment se fait-il que tu sois venu jusqu'ici? Cherches-tu la mort? Cusco m'a vu naître et il est très naturel que je me hâte d'y revenir. Je n'ai pas vraiment pu m'habituer à vivre au fond des ravins. Dis-moi, et Oyantai, que fait-il? Donne-moi quelque chose si tu veux que je te parle. Je te donnerai un morceau de bois pour te battre, et 3 pour te pendre. Prends garde, Pikitaki. Oyantai se pose en héros. Il construit une forteresse pierre par pierre et fait feu de tout bois. Parent de l'Inca, pourquoi donc traînes-tu ta longue robe comme une poule malade? Comment n'as-tu pas vu que le Cusco est plongé dans les larmes parce que son Inca, Pachacute, est enterré? Et qui donc prendra la place de Pachacute? Tupac Yupanqui. Contre l'Inca Tupac Yupanqui,